At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay sana inokado drama nga makaipahay diragsak, ken liwliwa kabayata rigiting kay paragtar trabaho, wenno padagina na. Kuyo ganda karod, gagayem ko dita taintay dinggen, dahito iya pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita. Awan ba't nga tatima ko na yung kanyakon kamuto, mudoy? Natumpalilkon din na ba yan? Ganito tariga kayo pa nagpipiknik tayo. Sana tag-tagiinip na ito'y pipita. Aglulumbad agiti daluyon iti asul adanong ti baybay. Agyamang kami launay pipita. Dahito lang ti kundaway may amakay na nakadakulas. Kan budoy ng trabaho iti kardin. Awan ti madlaw mo kamuto. Ha? Dakkel launay ti nakaikapi Santa ken Nicolas. Kadwa na ti pamilya na. Ha? Apakat, addaak mo takas lang ka pamilyayaw, budoy. Si kakit di ati adda madlaw ko budoy. Itaman lang maripar ko. Ang nakabato kagamit at tidog ti manggas na. Kagjakit ak kumapay kit di tanalam mi istipul uy ti ang. Ay, kaslawan nga rod serbi na nga imay tayo dito nagpipiknikan tayo Gaputa malaming ka mabuting ka tumapog iti baybay. Sana mahal na kamuto. Masakulat tamot nagpiknik tayo. Oray saan tayo agdigos? Nasken na yan, agdigos tayo. Aman pipita, agdigos aklat ta. Kakaiso na anak kaumay tayo dito'y igid ti baybay. Kaya malamin ka ako na. Sa anak mat nga tamalamin at umapog iti baybay. Nakabado ak mat iti atidog ti manggas na. Anya? Ay, talaga si kabudoy. Nagado akalukwam. Kita ang kinatawahan na kapay ni Pipita. Ay, nagpantalong ka kumapay nga rudatat mo sigurado asan ka malamin. Ken, saan na mabasa ako na? Nagbutas ka pa'y Unak man no nakadayukan kara. Adya ka pa'y matagayang. Itay pa'y nga ron apagan andarak ti kotsek mami. Agandar sa agidip matlaan. Unak no pinatarimaan mo iti mekaniko. Amman mami, madimat lang ta. Sinisinan na mekaniko. Ilakom tulaga, iti diyag parparti tilugan, tay lako na iti junk shop. Umatanggalaga, iti baro. Sayang mami, napintas pa'y laang. Napintas, ti pintana. Bulok mo't tamakinana. Awagan na pa'y kiti ni Sir Teodoro. Matagtagan nga ta nga gururay kanya. Sino at Teodoro? Nobyam? Ala ni mami mat. Kasaritak laan. Hello? Itayak pa yan agatugaw dito'y labi ti opisina. Tabasak amin ang alinaon di pakiwartak. Agraman ads. Tabasak pa yan. Ala, kababain pa yan. Natagtagan kayong samat kan nga gururay, sir. Kaya't ko lang maamuan no aping awan kapay. Jack mapaandar ti kotsek, Sir Teodoro. Nagadupay nga aramidin dita opisina. Kaya't mo, umay ka lang ang sukunat. Ad-adda na mabainak kada kayo. Agyaman naklaangan. No Jack mapaandar ti kotsek, uray agtaksi at tulatan. Uray ni Pipita kat malamin sa tanakadalikap-kap. Nalamis ang pwesto danaw. Oray ton madamdaman na. Magpanday agdigos. Merienda tayo ba? Alam hindi danong mino na basa. Arabak ko lang. Sa anak pa yan mabising Pipita. Si kabudoy. Nukrusunada mong di mangan. Ay kat mangan tayo Agmerienda tayo ko Nalipatan tayo gamit tinang itugot iti soft drinks. Nagimas nga tanno daytay nakalamlam miis. Ulaw ka talaga. Winumang luglugo ka. Kung mamalambing ka sa ita, uminom ka tinalami isa soft drinks. Wen gayam. Mangan tayo kiting. Anya ka di nga oras nga agawid tayo, Pipita. Nga? Adandanon tayo pala dito ikit di ba iba pananggawid ang tipang panunutan. Mailiw ka na yan, di pagyasan. Umyan tayo kano ditoy. Day takit, tasan ka nang itugot, iti ulas kan muskitero. Ay, sakaman ka mo to. Umyan tayo iti balay, tigayim ka. Nagpalutok ka, iti binahan tayo ngayon may nagpiknik. Nagmayatan ti panagsik kawil day ta alakay iti sopa. Agbasbasa pa iti pagiwarnak. Agure ka man. Ta irantak adalapos ang titumang na. Hoy! Si kakaditi janitor iti dayto nga opisina. Lakay!
Oo, wen. Siya nagpaiso, attorney. Aglang lang nga kadi nga abogado. Gapo iti daytoy abadok. Sa dino ti opisina ni Kara ditoy. Surutan da dya pasilyo. Inton madanon mo dagiti na intar alamisaan dagiti empleyado ang damag kanton iti masungad mo. Anya ti sirbi ma janitor. Itulog nakit di. Kunaklakit din nagkasanga ilig nga abogado. Saan ka anala sinadagos manong sa Kariyas? Naggwapo ak kadilaw na yan, Kara. Attorney ko mga rod ti awag mo kanyak. Kasi ti dayjay lakay at janitor. Lakay at janitor ko na? Well, ti dayjay ngay nakasikawil nga agbasbasa iti labi. Indantak pa dinalapos iti umang na. Excuse me. Umay ko na ihag deto'y kapem, Kara. Naglukon da ito'y alakay at janitor. Agkabaw samot ngaminan. Berber nga saan nakamutlatan. Kuha ngamin. Sorry, Madam Gayam. Kaya cuti kape, attorney. Itimplaan nakman nga rod. Ngam saan anang isit a kape? Ada ka di kape? Saan anang isip? Ada, madam. Daytay malaukan iti gatas. Wano, creamer. Anya, ikam lang nga rodon iti creamer. At dapay gatas na. Ay, nagsalbagan da ito alakay. Nagkapon samot ngamin iti mental hospital. Panawan kayo pa, attorney. Urayan nyo biitay kapeyo. Asaan anang iso? Saan ka nun ngagkape ni Manong sa Kariyas, Mimi? Si bubusog ka no pailaan. Okay. Bye. Istorbo lang dayjay alakay iti panagsarsarita ta, Kara. Inton maminsan, yakon kayat makita dayjay alakay. Kat, sino pa yung ti janitor mi na pagtalawa? Saan nga roda na dahi ti pagsaritaan ta? May panggap laangan iti pagsugpunan ta negosyo. Awan pa'y ti pangalaak iti puunak, sir. Agpaiso, ay siyak ti mang tarawidwid iti kumpanyang inlako day di papa. Masusweldo anak lang. Ay, nagsayangan. Nasapsapala kumaanam ang muka. Tasyak kumanti ng gatang. Sayang nagpaiso. No, agasawa ta kumaawan ti problema. Kunak man no may panggap iti negosyo ti pagsaritaan ta sa Kariyas. Pasat na amin daytan. Talaga kayat kang asawain. Agkabagay ta iti kunak. Adapay nga minsan nga ilikin ton madamdama. Kasla pagtaltalawon nakmutan, Kara. Ijay lang nga rodan balayyo ti pagsaritaan ta. Umay kanto pa siya rin ijay. Abum ka di balay ni. Uwan gayam. Sa anak pa anak ka umay ijay balayyo. Alaag man kit di ti address mo. Sa anak mo't siguro amayaw awan. Nukas pangarigan tamayaw awan ka. Agpanawagan ka laeng iti bomburadyo. Ay inaangaw kagayam. Talagang agkabagay ta. Dahito'y kit din alanga ti mayaw awan. Makapadukot, tiyo nararamidan da. No saan kumanalo kiti negosyo na niya patrosinyo. At ako mamanad iti pagmamadsyungan. No may asawa kiti baknahang ni Kara. Maramit kumanan tinakairuamak iti si Bibiyang pa iti asawak. Saan na kasi di? Ang makapanak na yung opisina at saan ni Mutan ako ko Kabahabain pa'y kada kayo sa napagbintutan na kayo Mutan sa Kariyas sa janitor. Sa inyo kantak pa'y nga miniti kape. Inranta ka talaga day jay tapno adda amamati ni Zacarias a janitor aklaeng. Apay kami na saan kayo nagpabigbig. Awan kas iti napakumbaba a tao. Anya gayam tinagsaritaan nyo. Adda ko mga rod pagsugpunan mi a negosyo. Awan mat puuna. Sige, siyak ti mang iti puunam. Gam kita manaimbag no nasaya at matlaeng ti ijaya na negosyo. Awangan no pa kaisag makam laeng. Mamainak launa yan kada kayo. Awan rumbang apagbainam, Kara. Naglaka ka na umang aglangoy pipita. Simang at kamutin. Alam
Kasla makatudtudon sa. Barang ano saan nagtudaw? Kakaiso na may tayo dito ikit ti baybay. Ang mga mabayag manan na maulit da ito eh. Naglalo na danto manan pagsarkam. Di mo nga minibagbaga ang mga no pumaisaw. Di mo daw, hindi pala na umamot naglangoy-langoy. Kaslaw beng. Makisinsin na iyo kadagi namu na babalasang. Ay, mabitlaan. Kunak man lumalamin. Pinabrabak na tan sa langit. Nagtatap ko akas takit. Ay, ni Budoy kumapa, iti malamin. Talagang impay-paisam tinagpasyara sa karyas. Naimbang man, tasaan ka na yung awan? Kadagito ya tiyempo, no dalakit ni Google Map ti cellphone mo. Saan ka mayaw awan? Talaga ahay tekitan. Nabiit pa ikit din ang maamuan no anya ti sidaan dagitik Aruba. Huwin tasakbay amanganda, imbis nga agkararag da, picturean da sa ipaskil na iti Facebook. Nakainawa kon kara. Umuna ako na sobre kiti kwarto. Iso ka di ti katulong yo kara. Anyat kinunap. Aglang nga ka di akatulong ka. Isuti inak sa karyas. Awan katulong mi, tanakurapay kami laang. Anya, ay sorry mother dear. Ay, damok pala amang pasyar kini kara. Napabainan ako. Ganda ni sana ka nakapagtepal. Tungpa agla kumaday dya sa karyas. Napagbidutan na kid di nakatulong. Pasensya kayo lang kuman, mami. Talaga nga depres ko ti panagsasaunit sa karyas. Ikargatak lasalsalaan ti ugali na. Pangas, Jeluko. Langa na matibak na. Agar-aram ka di kan ka. Kasla, nobya na nakasarsarita na. Naglasugay. Ngam negosyo ti ad-ada pagsarsaritaan mi, mami. Ada pagsumpunan mi ang negosyo. Ano sa'yo at karundo kasta hatap doon dan bukon ba negosyo. Agam kasanon niya kumpanya. Kaya't ko ang mapasubli tapot laang. Kasla siyak magladakin ko kwa iti kumpanya, mami. Gaputa siyak ti mang tarawidwid. Gaputa idiin lako ni daddy, sakbay anak ay. Dahil dati nagtulagan da iti akin ko kwa. Anya nga ro ti plano? No, kas pangarigan tamakita, kanasaya ti ijaya ni Zacarias sa negosyo. At tamabalin ko ang pangalaan iti puuna. Nunas ka nga umutang kay ti bangko, Kara. No daklakit di ti maganan siya. Sige. Nadaras lang nga makabayad ka. Mabain naklaunay kini mamim kara. Napagbiddo takit din nakatulong. Umayak to agpa-dispensar. Oray, takanayon ni mami ijay balay. Sana rumro mo Nasingpot gayam ni Nana Carlota. Manipot na lugi ti negosyo mi. Oray, kayat na kumatirom mo. Saan mo na kasi di maaramit na ti kayat na. Mayat nga rod no kasta. Amayat no kasta? Ti kahit kwa asawan, mayat no mapagbalinta ti pagsugpo ng ta negosyo. Rupa nga rod ti kwarta day di abakat. Mabiit laang amapurar ko, tapno maasawak ni Kara. Kunak no sa dino ti pangawisam kanyak sir. Pagkatanan magtilugan na ito imayanta. Gumatang ta iti baro ako tiyem, Kara. Sagot ko ken ka. Talagan sa madinday jay kotsyan. Kababain kan ka. Siyak pa iti kabain mo. Kan tapno saan da pagbiddutan ni mamim. Katulong ti kayat ko asamin. Siya kung ti makaamong agsapol iti katulong iyo. Kabailag pa'y mo't iti mang sweldo iti katulong. Dakkel mo ti sweldo. Narigat nga min tagtala. Siya kung ti makaamoy iti dayta. Sikat agpili iti kayat mo aluga. Kuna ni Pipita Budoy, san tayo pa ngagsubli di bugyasan. Pasyar tayo kanupay, ha? Pag isong arod ka mo to, plano ko matiyag pabati. Nagtulag kami iti namamok abalasang iti baybay iti kalman. Nagpasyar kami ita. Amumlay di kalman, nobya maun. Ay, saan ko pa anubya? Aggayam kami pailaeng. Papanan na akas tanto matlati pagtungpalan na. Nubalasitang pailaeng.
No, manutitawan ti panaguray mo. Lakay kanto na yun. Sa gasto sampai lang nga pagadalan, wanan. Kuliho day yayin. Basit lang amin, iso akas la balasitang pailaan. Damot la balon mo akorta. Madanagan kansa. Di agpautang kayo pa'y laki ni Pipita. Anya? Naimbaga rabim sa Karyas. Agdanong tanggayam dito yung balay Dakara. Talaga berber nga samlat ng tinobyak si Kaalakay. Asino ti pasyaram? Ni Kara wenno ni Nana Carlota. Ibagaman nga ta na may bagay ni Chodoro kanyak. Takatulong aklaan iti panagkita. Kat dyan ito ni Chodoro. Ay isa nakasta ti kahit ko asawin, mami. Nabayag ka din, lakay Chodoro? Nagsaruno talaga nga dimteng sa Karyas. Ang gaputan na granata, oray umuna ako nga gawin. Awi dong tulatan jari ke tike Chodoro. Awan mo't katatsumrak nagtatapaw, tawan mo't takawan ta dito yan na balor. Ay, inu ada umay agtakaw. Tsak ti makaamu, mami. Anya pelat araramidom di talakay. Pumanaw ka na. Sana ka rin nga agbayag kara. Agkita tantulaang na di opisina inton bigat, ha? Naglaing ka na lakay. Kunamat lano asino kan. Kanapay berber nga asam ni Kara. Madam ko nama. Nagpaiso, Chodoro. Apay nga minasan ka pala pumadaw. Anyayat kita. Isumot lagayam amalaminak. Sumusumragayam tinapigsa nga agin itinakalukat atawa. Ay, talaga alakay kan. Nabiit kan amalamlamin. Hindi ka mo lang amin mapanan, Chodoro. Makaturturo ka pa yun. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing and dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapnog tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Dayawak launay ni mamang mo. Amo na ti makikadwa. Maawatan na latan ang masapol nga ikan na tayo tigundaway ang makapagwaywayas. Sa balin samat ti pagbagamon sa Karyas. May panggap iti negosyo ti rinantam, saan ka di? May panggap iti negosyo kan karaman pa yan ti pakasik na ti puso ta. Saan lang negosyo ti pagsugpunan tanukwa? Aywan gayam, ada pangalak iti puunan. Awagan kan tulatan, inton iyawat ko kan ka. Bulon matan ti panagsuyaab mo. Makaakar gayab ti suyaab. Uray si kakit nagsuyaan ka man. Talaga ang makaakar ti suyaaban niya. Kita am day tapusa, anak ide iti supa. Agsusuyaab matan. Ay, umapalmat nga taa. Sige, mapanak nga ruda. Kasano adyak agsuyaab? Makapasuyaab mo ti pagsarsaritaan mi kinikara. Papanan na asan tumot lang agtungpal kanyak. Talagang agsuyaab ka. Inton ko na idong parak lang arod. Mairidot kit de. Inton ko makariigat kat adak gaya man iti ospital. Naimas ti kapay no kasting agsapa budoy. Nang runa ka ni nalamag. Ha? Kapinsamot lang ti mangpampabara ka data kamuto. Nya ko mga rod ti pangdenggap mo ti rusok no sana kapay. Jakla kay tag kapay ti ara ka bigbiyak. Ha? Saan mo't la ti rusok ti pabaraan ti kapi? Ramaraman na ti si Dukal Abagay. Kasjaya. Adda ka man ngaminin kay tama nagsutel. Kat di mat kailiw nak. Ti kinasutil mo, ti kaili ko, sana si ka? Nasakto nga, ti mang sutil ging ka, nyat man ko nama. Anong tiag ko na janitor ni Mang Chodoro, mami? Ni sa Karyas lang ti mangibagbaga iti dayta. Ni sa Karyas nga rod tinagibaga. Damagampay la kanyak. Uray anyat trabaho na di kumpanyawan bibiyang ko.
nga mag-aaram ka di kan ka. Nagpasyar laang ma. Yaklakit di kayat tilakay nga agbalin naman lugang. Ni Zacarias nga ron, ti kayat yo, mami. Oo, nakarkaro ba dahil? Pangas na jay. Madang kaya naman kititi kinapangas na. Langa na, tibak na. Urayan niya tibagbagam. Diyak mapura riti kinabaknang na. Sika lang ata. Ha, sige Takita no di kagkatang-katang. Nasaysaya at ngami, nagkakalaan dito yung opisina. Uray, agbasbasa kala iti pagiwarnak. Kasta una iti pananguyaw tumanin kan sa Zacarias. Kasta talaga tinakurapay, Kara. Mauy-uyaw. Nagsao ka itay, anak akong baba. Aglamlamang ka matabak na. In kakaubing ti mauy-uyaw. Kaslabarong-barong kami ti balay mi. Kan rutay-rutay kami lang agkaw-kawas nagkakabsat. Ngam gapo iti kinasalukag mo. Ado, ti saan ama ka mo, no kasano ti kinabaknang mo itan. Anang mabait lang. Anya ti nalagip mo. Tauray kalaimisan. Nagparang lang arod ti kaay ayok akalid mo. Sika talaga. Makaisa makapanunot. No kasano amay yulong ti basbasaan kat at sarsarita ta. Kitkitaak lang na iti pagiwarnak. Tadaan mo't gayam tinailugan ko itay. Makalawas ang tinapalabas di na ipadamag. Ganda ka no agrara-ira a sindikato dito'y probinsya. Ayan namot ami. Pati bagas kat saan na apakawan ng sindikaton. Malagip ko gayam. Nakaawag ako niti agency. Kaya't mo kadingag ko yung tanto amang suko niti katulong yo. Mabalin maglata. Kaano ka di? Bagak tulat takin ka. Wan gayam. Malipatak matken. Nakasaganan ti kwarta. Itad mong tulatan kan sa Zacarias. Sakton ti makaam mo. Jalakit din day ta sa Zacarias. Oray ti bosi natilugan na nakapangpangas. Mayat pa iti pa nagpakuyag-yag na ita makisarsarita iti cellphone na. Nana Carlota, sana kadimot lang nga makasinga. Saan mat? Abangan na inton malampay lang nga rumwarak. Adun sakit darayan nyo apas ka na. Uray baybayag ko ti makisarita kada kayo. Dahil tulnog kayong ton. Anya ka di aya talaga tirandamsak. Ay day taman atirada. Magustuak ti awag yu kanyak asak. Umayak la kumamakisarsarita. Ang nairanamot nga imawag dagiti padak a milyonaryo a negosyante. Milyonaryo kami ba't kaninaryo hindi si bibiyag pa eh. Nalugi ngamin tinegosyo na. Ay, nagsayangan. Isurok to kin ni Kara no kasano nga agmilyonaryo kayo manen. Saan na maulit ti pan nakalugi yo. Ay kanyak sa atin no kasta sa Zacarias. Imamati kayo kanyak, Nana Carlota. Mabiit la ang tibumaknang no kayat. Dahito ti kakurak iti kasta panawin. Makapakursing. Nangidlaw na eh. Mabiit la ang nana. Ipakita kada kayo no kasano tibumaknang. Barang na itugot ko. Managlilipatak ngamin no daduma. Gapo iti kaado apang panunutan. Kumarak kumapan tumuro di garden. Nangkunin mo itong silpon ko. Ay, marapait agency ito mawawak. Hello? Ay, madam. Ay, nasayat. Ano kasta, madam? Agya manak. Tabdaman gaya mo pagsurka katrabaho. Kas katulang. Madam. Madam. Ay, sige ka rin, madam. Thank you. Bye! Ay, saan ako nagtuloy di garden? Isa ga anak kitin, dagiti itugot ko. Iti papan ko man pagkatulungan. Anya, iti kaya tasawon ni Sir Teodoro, iti deja imbaga na kanya. Nga isulaangan ti makamo. Ang danduma, maburburot siya, anak kan ko hana. No apay, asaan na akayat ti agpabigbig abak na. Ini Zacarias. Anya nga taman ng tibagana. Hello? Kagap-gap po kijay balayo, Kara. Agkuyog kami kumaarumwar kin ni mamang mo. Saan ka no matuloy ti papanan na? Dandani inuray ko ti pangrabi dito eh. Awan sakit iti pakakumikuma ma.
Adulat ta, ang kinatungtugnak nga rod ni Mami. Mukasano ti agbalin ang milyonaryo. Mayat nga ron ano kasta? Tay pay ang mapalpaliiw ka at tumalangkyaw ka. Kaslag da paspasungada minur urayam ti panagparada damanen. Da amaburak kan lakay punpun niya po. Ha? Unay data ako na amo na parada ka mo to. Nipipita nga ron ti paspasungada. No kaano lang nga dimteng tayo titibugyasan, kalpasan ti panagpipiknik tayo. Panagpasyar tayo manin, iji pata ti pampanunutan. Mailiw ka man ang kingwana. Kunak no may tumulong dito'y garden. Urasan ti panagmimirinda, awan pay. Nai, merindan sa mo ti kailiw mo kinipipita. Saan mo't akasta? Day talaang no imawag ti marapait agency. Taada man ang pagkatulungan na. Saan lakit di ang natuloy ti papananyo, tanasango yung tinagpasya dito opisina, Mami. Ako na amiti kasta kara. Imawag nga ni Zacarias itay. Nagmalmalam ka na ijabalay. Ay, nakapangpangas di luko. Kasla po no ti amin nga ibagbagana. Anya nga ibagbaga? Milyones kadagiti transaksyon da, kadagiti negosyo na kano. Kasla po no mo't nagsasao. Dapno kano iti kwarta. Apa siga sagsasangari mo di briefcase na. Sa bali lang dagiti tseke iti bagna. Ha? Baknang nga ron, no kasta, Mami. Talaga baknang. So ano armon na ka? Wan ko namon kara. Ikasar na kalakit eh. Ala! Kagurgura yun ni Zacarias. Nakakita kayo lang iti ado a kwarta. Kaya't ako nga ipaasawa kan ko, ana. Merienda ta pa'y kara. Bayat nga isarsarita ta. Dito nga rin tiya gurawaras adamag ita. Agraira ka naman ang ti sindikato nga agiwarwaras iti bogos a kwarta. Nadamag ko matday ta, Sir Teodoro. Kaahasi pa'y dagiti agbali na biktima. Aglalo dagiti nakurapay. Uray dagiti babak ng negosyante. Agasem ta minil-milyon ti bilbilangan da kwarta. Hanggang bogos matgayam. Agasem pa'y dayta. Agtumpal asinsinan milyonaryo. Numuna ta, nagrigat nga ilasin ti bogo sa kwarta. Isurukan ka, no kasano ang mailasin ti bogo sa kwarta. Mabit lang ha. Dayta. 2,000 dayta eh. Anya ti makitam ang nagdumaan da. Pasla, awan mat ti nagdumaan da. Agpapada. Dayta ti kunam. Mabit lang ta isiray ko itilawag. Anya tinadlaw mo. Ha? Kaya't nasawan? Peke daytoy? Uwen, peke. Nalakala nga malasin ti peke, numiraam anaymbag. Isu matagaya masan ka ng medyo garden. Imawag man gaya man ti marapa iti agency. Iso nga rod, imbis nga may kaitulungan sa anay. Kain sa ganak, bakit itugot ko? Ay, kabalan mo't kiti ni Budoy. Kan uray Nicolas itrabaho di garden. Dahil maglakit din natanda ni Budoy. Nakapagpipiknik tayo pa, isakbay nagsubliak man ang nagtrabaho. Una, kaano ka diti panaglas mo? Indon rabi ng bingatan ka mo tao. Umanaw ka man gaya man. Kasapulan da nga taunay ti katulong Numning yung mga nauyong da. Mga no saan lang nga nakaano si katulong, nagitagbalin nga amok ka mo to. Narigat mo naman ti trabaho ti katulong. Awan mo tinalaka trabaho ka. Narigat to pa iti mga awan ti sidaan. Anya? Sana problema ti sidaan no nagagat ti tao ka mo to. Nagagat ka lakit day ngagmula itaglawlaw ti balay at dalat ta sidaan. Oh, Kara. Lumangad sakit di ngagpasyar ni Zacarias. Napagustuhan kayong sakit, di pan nakitungtong na kada kayo ang nagmalmalang, Mami. No kastauna, di pan nakasuro nyo kunkwa na iti rabi. Kasano ajak masuron no kaslano biya na kadidirabi ay. Nagpangas ngagsasao. Ang gaputa kwarta lati nagsarsaritaan yun, magustuhan yun? Ay, ro pa akiti kwarta, kasda. Kat
No, kahit takpayan nga ipaasawa kan kwa na. Akata sinungarot ti kayat mo mga asawakin ka. Ni Chudoraw, naglaklakay ngawan nagduraasan timbiyag na. Naglaklakay di sapin na. Di ka babain, a janitor di pagtungpalam, para. Saan nga rod itan ka mo to? Mapan man na nagkatulong ni Pipita. Nga rod. Umadayo man ang tigayim ko. Nalamis manan. Mayat sa tiaginam iti arak. Nay, hanya ti kahit mga asawang. Ibarte ka, kipapanaw ni Pipita, kasta? Ha? Narigat ti mapanawan kamo to. Makunam day ta, takanayon ka mapampanawan. Nagdaras mo ta, makasarak kay ti sukat da. Anya nga rod. No pumanaw, adda may sukat. Ngamsi ka, ni Pipita latta. Ay, talaga jak may sukat ni Pipita. Uray niya't mapaspasama. Danda ni Jack nakaturog amang pampanunod ken ni Kara iti rabi. Nagtulag kami nga ita abigat ti panangiyawat na iti kwarta. Ket planok akagiddan ti panangiyawat na iti kwarta. Ket gun udokon ti panagayat na. Itapay tanatiliw kun ti karkarma ni Nana Carlota. Talagaan nabilag ti kwarta. Nabit mo't lagayam ang masisirap iti kwarta day jabak. Awan dito opisina da. Di nakmut sungsung batan. Ay, ni Nana Carlota man ti pagdamagak. Aday ta. Agriringan ti cellphone na. Hello, abay, sak. Pangbuena mano ti gasat ti panangawag yu kanyak iti sak, mami. Pangboy na ba, ano ko na? Kat, nangibingay ka nga ron iti na yung pagkagasat. Nabiitla pagsasaritaan day ta, mami. Ang ti problema, awan ni Kara dito yung opisina. Napanan na ka no? Saan mo't ang maibaga dagiti empleyado? Ang nakita da kano ang nagkuyog da kinila kay Teodoro. Ay, abagan no intaray nanti balasang kawan no kinitapnan. Anya, biktima unda ti agkid-kidnap. Anya day jayan na ibaga. Ay babawik pa yung araw. Ay, dada kinulab sa karyas. Ulitin man. Kaslasaan ko na awatan na naibang tikat mga saway. Kwa. Di kahit ko asawan, mami. Amangan no biktima unda giti agkid-kidnap. Ay kasanood no kasalang pa iso. Ay. Kuna tupay analakala nga iyakar ti alipospos da ito yung abakat. Sa karyas, adya ka kadipay. Ewan, mami. Adaak pay. Pampanunutak no anya ti aramidan tayo. No nga ta ag-report tayo kadagiti pulis. Mabit lang. Awagak pa yung ti Kara. Ay narigat no agtignay tayong tulangan into naladawan ti amin, mami. Sakon ti makamo amang i-report kadagiti pulis. Pagparangag anila kay Teodoro, tinangkidnap kini Kara. Pabalod ko, dayjay a janitor. Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Kunak na dua kayo agbaling nga mo. Impagarod ko pa nagasawa kayo. Aglang lang nga kami kadi nga agasawa ken Kara, Pipita. Kasla. Ay, dahil tangarot ti pa nang ipangarop ko. Pipita, ni Teodoro tinangawag kan ka. Ngamda kami kini mami kag kasapulan iti katulong. Ni Teodoro ti akin ko ka iti kumpanya at tartarawidwida. Gamawan ko mati pangibagbagama sa bali, ha? Ti amo day jo opisina ket agis istambayak laan. Adda pa'y mangibaga, a janitora. Naimatan ti pa nang ibabada ka da kayo? Adayomat ngaglang kayo a janitor, sorry. Ay, umawawag ni mami. Da kayo pala tagsarita. Kasarita klabiit ni mami. Kas lang mapugtuak no anya ti pampanunutam. Kasta mo ti panangipagarup ko. Kita niya, alaman. Kita man ti laing mo ngagpugto, no niya ti pampanunutak. Babalin mo na pangwartaan day ta. Pangwartaan ko na? No nalaing kang agpugto, ket agdinamag day tang abilidad mo, adon to tagpapugtokin ka.
Birngasan na kanto pa ni ti Budoy Pugto. Ha? Naala na kiti na itapahanag ah. Si kamot ti mang sutil kanyak. Amok ani Pipita ti pampanunutom. Ha? Ay, si kalang tinalaingin na ya. Oo, saan mo napugtuan? Ituloy takit din na wagwagan ti panakalaminta. O wagjaging ka na kahit mau. Awawakan nakakano ni Zacarias, ngam saan mo asong batan. Napanam nga tawan ka di opisina. Ala ni Mami, mat. Impakadak-kada kayo idikalman. Asukunat kita ti katulong tayo. Awan ngagpaiso. Nalipatak kitan. Kano ka ron? Kasanaon? Agawit kami, Mami. Napagbitak lang ang mapukaw iti imatag nyo. Madanagan kayo. Pagsarsaritaan ni ngamen, kin Zacarias, di may paggapit ti kidnap. Katamakan, nung nakidnap kan, nakapag-report lakit din ni Zacarias kadag iti pulis. Aniya? No, in-report na kadag iti pulis, adila kay Teodoro tinangkidnap kan ka. Agam, problemak. Gungguna na, oray mabalon. Nimot namin, Mami. Nalipatan nakit din ang nagpakadakan ko na idikalman asukunat ita ti katulong mi. Sa in-report na kanon kadag iti pulis na nakidnapa. Kat pinagparang ni Zacarias asak tinang kidnapkan ka. Kasanon? Pagselselosen naksang amin. Amangan no agat atap nga taanobya ka when no agkaribal kami. No kastaunay ti pananglais na kan ka. Napagbiddutan na kapay at janitor. Ipangpangas na kini Mami, a milyon ti ganansya na kadagiti transaksyon na. Di nalaam mo, anabakbak nang ka. Tidakis na no milyon ti bugos a kwartana. Anya? O ure lamin nulagatan nak. Kaya't ka lang anawan, tamariribukan ka. Kasanon no agpaiso, amang ano sa pulan dakan nagiti pulis. Saan mo apakadanagan day takara? Sige, mapantayo ka din. Adape papanakinton, madam. Mabalin kumamit namin na sa balitin ng kuyog kan ka. Asino? Ni Zacarias? Sika ah. Ay, oray sika. Hina, agselos kan samat kini Zacarias. Agsinsinelos kayo. Di man mo tayo jay alakay. Makigtot tulangan inton kamagandag iti pulis. Ang mabitla. Napananda nga agpaisokin ni Kara. Uray man kit di nasarakan dan ida. No naspakan ti raya-raya. Saan ang mabalin? Di pa'y kat nagbuenas dahi di at janitor. Saan asyak ti kalabanan na? Kamaudyanan na. Nakadaanan tayo matlaan dito'y balay Pipita. Ay, italaan ti pan nakariknak ti banog ko nagbiyahe. Makapasikurmat nga may nagpaiso tayong biyahe, madam. Nakarkarokan ka ah. Nagadayo ti nagkapwam. Dahil ka din ti bagbaga makatulog ta, Kara. Uwan Mami, ni Pipita. Tagabugyasan. Ni Mami Carlota, Pipita. Imbangal daw yaw, madam. Paragsakan na kamagkamamong ka na kayaw. Kan raksak kumutan, nagserbi ka na kayaw. Kabisadong kadimot lang ti amin na trabaho ti katulong, Pipita? Magano saan mo, nadalos sila ba? Nabayag ako, nagkatulong, madam. Mami. Madamdaman to nakasarita yun ni Pipita. Pada ka na banog ka nagbiyahe. Adayo pa'y tinagkapuan na. Umay kan Pipita. Itulnog ka iti agbalin a kwarto. Apay asim nagkalig iti kwartok, Mami. Gayam na itrangka ti kwarto. Apay nga binyet rangka, Maya. Adaya, inimlimod mo kanyak. Kunak man na maturog ka na kunab. Yak mo't imbaga, maturog ka. Agi na naaklaan. Sumrakak iti opisina yun madamdama. Kat, malam tulauna yun Nasken nga minapirmaak dagiti papeles, Mami. Nagkita kayo ka din kan Zacarias. Tiyan mo dahil dyan kat nakidnap kan. Kasano kumaa makapagkita kami no kasangsangpat milaan kinipipita. Inawagan na ka, tikat ko asawan. Saan man?
Iridap ko labit, mami. Pagustwak la dagiti mata. Kunak, lalo ni kamoto ti mawawag. Nimot kem Sir Chudoro. Hello, sir? Oh, Pepita, kumusta ka dita? Nasayat mo, sir? Aginiran na Nam rumuarak ko man dito yung intinda kwartaw. Katapag-isumot nga, imawag kayaw. Kinasarita na ka din ni Carlota. Saan nakamat na inungtan? Ay, kasangsangpot ko pa langot, sir. Kapay ko mga inong tanak ay. Kat, awan mo't gapo na ang tanak. Ananusam kumalaang, Pepita. Inton bumaybayag, makita mo tipod no nga ugali na. Talaga adyak nagbito. Nila kay Teodoro tinalabsak. Adan sa kinasarsarita na iti cellphone na. Dagayam cellphone na. Magamalam iyo, sir. Maron sa mananti kotseyo. Uray man kit di mamitluak nga agsukat iti kotse iti may sangal daw. Anya ko matibibiyang mo. Oh, apay asan ka nakabalod? Apay kumamabalod ak, sir. Kat no kinidnap mo ni Kara, langgong kamot alakay. Saramulyo, agbibisin. Ti ammo ka Saramulyo, daytay agkilaw iti si bibiyag amatok. Saan nakman nga iyaw awan? Umay ka, tay datag ka kadagiti pulis. Awan basol ko. Oray mapan mo kitaan iti istasyon ti pulisya. No adda report kanya. Naglaing kan. No in-report ka kadagiti pulis. Di ba pa nyo kitaan napubaknan? Kentap no mamati kayo asaan ang nakidnap ni Kara. Mapan kayo ija opisina. Nagmalapkan ngayon may dito opisina sa Karyas. Sang-sangpot ko mitkit di. Dalanas ka na pirma ka papeles. Da ka nga agpaiso, Kara. At dala na pa nakitay bigat. Napan ko sinukon, ti katulong mi. Anya, kunak man no nakidnap ka. Apay ko maamakidnapa. Kan asino ti mangkidnap kanya. Awan pagbayad ni mami iti ransom. Saan kayo kadipay ang nagsarita ki ni mami? Ito'y labigat ang nagsarsarita kami. Nalipatan na lang ang imbaga kasinukon ko ti katulong mi. Anya? Oh, nakababa eh. Basol ni bakit Carlota da ito. Basol, lajay asa Karyas. Nalipata ka nagpakadagayam di Kara kanya. Gapo nga ta, iti pan nakatarantak, iti nawagan na. Nga awan, iti opisina. Sa ito, ibaga man nagkuyog dakan Teodoro. Ay, nuapay aday jay pay alakay ti kadwana, mami. Imbaga kumanikara, tasyak lang ang tinangkuyog kinkwana. Mabain nga ta, amang singakan ka. Amo na nga men, nga dumatyar aramidam. Ay, talaga. May samanan a milyon ti maganan siya numapagbalin ko ti pinagnak idikalman, mami. Malagip ko. Dimot, in-report mo iti pulis ni Teodoro. Aman, mami. Nakigtutak nga rod idi makita kitay malam. Amo nagayam tag cellphone. Aniya, kasano nga rod ati liwanda? Katsan mo tapod na kinidnap na ni Kara? Kan, aniya kumamot ti kabalan na amang kidnap? Ay, inaktuman kit di damagan ni jay istasyon ti pulisya. No sinapol da day jay alakay. Makadlawak. Datayo madla ti agsarsarita. Ayan ni Kara. Ay, saan na ka masango ita? Taado ter aramidin na. Kasta, mami. Ay, inaktulangan ni jay opisina na inton bigat. Kasla ni Kara mutten ti kasarsarita. Umyanak samot dito'y balay ni Pepita. Ngam, awan mo tisang-sangon ta. Kunak man no inawis na ka ni Ampyong. Sa ti pagsanguan nyo kumakarnit kabalyo. Ha? Katnoy jay mo't balay dala kay punpunya po ti kunana papanan mi. Naawata ko alukluk ko naklaeng. Day jay Ampyong nga talaga. Kasmanan idi na minsan na malam. Ito na nang adda ka no pasyaran mi abalasang. Balasang nagpaiso.
Ngayon balasang mo tabakit. Wino, balasang ada anak na. Maturog naman langay. No, maglang tikas iskan di pagsaritan ta. Isupay nga ilukmig mo, no, bika. Ay, tinan lang, madam. Ang mga nukalata makainom kayo. Naimbag tamong tararamidang pipita. Amom sakit tiya sakbayan, tipan nakaungat mo no kas pangarigan. Apay ngamin apagungtan nyo kat nagmayat ti trabaho na mami. Ay, nalaing at talaga ni. Ti kayat ko asawan, ti sekretarya ti Marapait Agency ang nagpili iti intad na akatulong tayo. Dahil tamit lang una ti pagyamyamanan, Madam Kara. No adag ka sa punan iti katulong, siyak sa dadang awagan da. Nagsapa ka pa yan nakariing kara. Ngambit na lang matarimbor ka iti portaw. Ado ngamin ti inaramid ko mami. Mga anak matan, masapol masapa ak amapan iti opisina. Kapilitan, asyak ti bang sago ka di sa karya si Dirabe. Kasla siyak matan tinubya na. Nalaing ka amang tarawidwid iti kumpanya karan. Mas daawak no apay analugi. Di saan nyo kumaanala ko? Nakado ngamin nakaprityo ni mami. Nalaing nagsugal. Saan anatubungar day ti daddy? Iso akayat na kaya sawa ken ni Zacarias tap no maaramid naman ang tikay kayat na. Saanan aday tati pagsaritaan ta? Kumusta gayan ti pan na kay report mo iti pulisya? Idi pa ilaan na asikasok dayta. At da makama mo kanya ka na nga to nga opisyal iti pulisya. Ket saan da amamati ama aramid ko dayta? Nangagko, tinagsaritaan da ni mami. Nabainan sa dayjay inaramid na. Itapay laan ang mapasamak kanyak dayjay. Dayjay abakat Carlota tigapuna. Ana ibabainak. No saan lang ata agapokin kara. Dakkel ti maitulong na kanya. Tapno maasawa ti balasan na. Tarupat kwarta. Mabiit la. Nila kay Teodoro dayjay. Imposible. Kasano kumaan na adan iti kotse. Agure ka man. Tagsubliak. Nadung parak ko man. Nudyak na siputan ti sumarsaruno alugan. Ay, day tamot ngamin alaklakayan. Naibaga malam mo, sir. Ayun kaya malaman. Pasado alaunan. Kas kala bulbul lagaw. Nalagip ko lang arudan dahil ti karoba may amam martag. Dahil gini biniringasan mi iti spoy. Nang karnapam iti dahil ito'y akotsem si kaalakay. Naangaw kayo talaga, sir. Aglang lang at a janitor ang sa anak mat nga rod nga grup-grupa. A karnaper. Kasano ajak ibaga dahil ta? Kitno adamat ng kotsem. Impabulod dalaan kanyak. Pinatarimaan nga min dakin kukwa tamok matbasit ang karpinter. Ag mekaniko kunak kuma. Ay mayaw awan sa tipanunot mon alakay. Agkabaw kan sa ngaminan. Karpintero. Agtartarimaan itilugan. Pintanan samot lang tinapintas. Bulok mo't gaya. Bayat pa lang amin ti makinana, sir. Narigat la pa andaren no taduma. Panawan ka man langan alaklakayan. Makaulaw ka akasarsarita. Jak amo no karpentero ka wenno janitor kada mekaniko. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Napalalo mo't launa yan ti panang tagibasit ni Zacarias kan ka Teodoro. Ang mga no napimpintas pa dagiti lugan mo.
Tagos lang nga kumita iti milyon day jay. Malabsan na ti kinapangas na. Idakas na. Mapurar ni mami iti kwarta. Iso kayat na pa yan nga ipaasawakin ka. Ay, pambarakon. Diyak kayat. Nagpangas. Ewan gayam. Anya nga mindaya kotse. Nabayagan ako check day jay. Nasaan lang ti pinta na tinapintas. Uray ti makina na. Imbambar ko lang nga binulod ko iti may nga amok na tinarimaan ko. Si kamat lang amin ti mga aramid iti gapuna at agibasitan na kalaunay. Payamlat ta. Agsaga na kagayam. Ha? Itapay. Abangan no umay nakapasya rin. Tagdagan nakapaingatan. Aglo namon. Madanagan kan samat launa yan. Adda na panunod ko. Apangiyaw-awan kan kuana. Talaga asa na mapupuran ti panaglabas ti orasan niya. Malammaray. Itay-pay lang nga rod asip-siputak. Nagkuti-kutin dagiti bulbulong. No itay-pay labigat nga kuti-kuti dagiti bulbulong no naangin. Kumanat kan sila nga gawid. At dan sakit di pa panama. Awan. No dayjay tumat lang nga ampyong. Maikalang akmatlaang. Na yung bagpay ni Ama Burakta. At da maipasango na nga agburuburak barako akapay. Agawid taman langan. Inton bigat maran ituloy tatag trabaho nagadwa sa umon sir Sirbina. Ngket pukawam nga rodan ani Kulas. Ang mga no malipatam nga ayaban. Naimbag tawan sakit ko iti puso kara. Ang mga no naatake ak kuman. Agasam, nakita-kit din ta nakakotse day di alakay a janitor. Mga no ad-adan ti kigtot mo kumano naka-aeroplano ni Mang Teodoro. Mga no agbalaw ton ti kararwam ta adda kagaya mo iti morke. Naangaw kamot gayam. Saan kit ni napudno ti kunak? Nabangungot ka no nakitam dayjay alakay nga da aeroplano na. Ungag paisuan niya. Ay, jakmod nga rod ka ti mabangungot. Di pa ikat awan sa usawir nan ang mga sawakin ka. Ay, sa bali man ti malagip ko. Kumusta ti negosyo ta? Si Kamot, kaano laan ang rugita. Ang gaputa yung palagip mo, bayam, tabarang makagulpiak. Promise. Agpapaos mo't katada jala kaya makalukan iti kotse. Iso nga oray bulok. Inanusan na binulod. Ay, pudno ti kunayong mami. Talaga anaala kong tirik na Carlota. Andan sabot ngamin nang ibote iti karkarmada kat pagayayaman dan. Mamati kayong matgayam kadagita, mami. Uray dayto ito. Naibotik matan ti karkarmana. Mami, jak nakita iti opisina ang nagmalam. Ang mga nunauman ti akin kuka kat inikat dan. Kano laklakayan mo't ngaminan sa karyas. Ay, ni Karagaya, mami. Ada ka di araramidan na? Ay, diyak ka mao. Ay, dahito ni Pipita. Nalpasan ti trabaho na iti kusina. Pipita! Ingka man ni bagakan ni Kara, matiktikanan ni Sakarya sa mga oray kan kuana. Hindi, madam! Ay, talaga nagagat ka anya, Pipita. Rabein, agtrabaho ka pailaan. Ahay, naginaw ka nagdalo sa kiti kusina? Panahin kayo pa kay madam, sir. Ay, inakitaan ni Madam Kara no nalpas ng tiraramidin na. Nalpas na kagngatan nalpas na kan saan. Masapulas ang wanda ni Sakarya. Maya, talaga anaala kong tirik na dayto yaba. Pasensya ka lang kuman iti panangururay mo sa karyas. Ingkamakam ko ngamin nga inlipas dayar aramida. Sa bali lang agpaiso tinagagatan niya. Naungat ka diti akin kuka iti kumpanya. Saan? Naanos ka na pa kumbaba. Kaslasaan a milyonaryo na makisarsarita. Nabayagan nga umayak iti opisina yo. Tiyak pa'y mo't nakitkita. Makikita mo. Saan mo amadlaw nga iso ti akin kuka iti kumpanya? Nasino? Among tulat ta. Iso ka diti akin lugan iti dayi nakitak abaro?
Lugan ko dayjay. Inted ti kumpanya a service ko sa Karyas. Napimpintas man ang tilugan na Nabalbalor pa yung tilugan ko Ne, bak nang ngarod no kasta. Inton maminsan, ilugan ka itinapintas alugan ko. Medyo nanginamot dayjay alugan ko. Kita ito, tadamat bukod ko alugan. Makabano ka talaga, tiyak katulong ka mo tao. Ngam di ka matanagan, ta samak pa'y mata makaturturaw. Uraya ka makapano ti sa nga eli ti amaw, ta itulod kong tupay ijay-gay. Sino nga among? Palasang window bakal? Ni Madam Kara. Pasaray ni Nana Carlota, ti mangsango kan ko anan udad ruma. Bumakit-makit din ni Madam Kara. Nailabasan iti kalendaryo ti edad na. Kaslan na pasagitan na kitiday tangay mbaga ma. Oh, si Kamat? Apay ko mamapasagitan ka? Di man kabalyo lang ti lumaklakay ako na ayo Nangko ma? Puno na ita. Ay, kwag, may sakit na diti balay. Nagbaliw ti panunot ni Pudoy. Day, at nangawis keng kwa ta sana ka makaturo, ginawagan ka. Ta kumusta ang kalaan? Ayun kaya. Yak makawawag ka na. Nung amin malpasan ti trabaho, katungtong nak ni Madam Kara. Makaturog ak tumatay. Kaya, di pa naglingot ka. Nalipat, gayan, tinangitugot, ititanong mo inamag. Ituloy ko pa itagin sayaw. Sa sumrikak tom. Yep. Yeah. Oh. Yeah. Ay, bless kayo no bag. Kasano nakastrik kayo? Taagkabi kayo pa dito nagtiswal na Nakaringmat kaya man ni Nana Carlota. Siyak na ito, madam! Pipita! Sika matgayab tanda dito. Bayan niya tararamidam. Makapanervyos ka. Sobre ka panlangan. Ang mga nabigbigatan nak ni Nana Carlota kauntan. Madam! Nagwat-watak lang! Apaya masapol nga gwat-wat ka, Pipita. Nagdagsin lang aro din ti trabaho makatulong. Ang wat-wat ka pa. Rigrigaton lang ni Pipita ti bagina. Bambanugan na. Mabambanog lang aro din nagtrabaho dito yung balay. Noon niya pa nagpagbambanugan na dita. Agen ensayo ni Pipita, mami. Karatista mat gayam. Naliban mo't gayam. Kaslawan kasta iti langada. Kasla di makaib-ibtor nga maid. Ada nga tayo pakisalipan na atorneo. Awan samat iti kunak, mami. Kakangay lang agen sayo. Maminsan pa ya makitak pagungtak. Lumakadadaan nga ikadag iti masitira madalapos na. Tagyaman nagtapinatgam ti awis ko, Kara. Ure apagbit matlaang amaluganam. And ito'y kaditikon ko ng alugan mo nga agbalor iti milyon? Napintas standar na. Nung kasla nabayagan ang ginatang mo. Awan pa'y makatawan da ito eh. Saan unay ang maus-usar? Nagado alugan ko. Kastay na kunakon. Uray mamitlo. Ngagsukatak itilugan iti may isang aldaw. Talaga abak nang ka, ano kasta? At tagatapaglakwa itilugan. Apay ang nagitip ti makina. Ay, awan samat kasulina na. Siyak pa'y timawanan iti gasolina. Mabiit laang nga pagandaran da ito eh. Jak agluglugan iti bulok. Nung nakita nila kumatilangan ni Zacarias itay Teodoro, kasla na sukaan ti rupa na itipan nakapabain na. Nakarkaro pa yung nabartet. Agasam nga min tipan nakapabain na. Talaga anabainan ni Zacarias. Agasam ta saan nan anapaandar tilugan na. Itala ang amakitak tilangam ngagkatawa. Apay, anya tilangak. Kasla, napagustuhan ka launay. Agasam nga minda di apan nakapabain ni Zacarias. Ta saan nan anapaandar tilugan na. Bulok mat gayam. Nagsayanan ti ginapangas na.
Kat amangan no saan na pa yan ang maiturad, agpakita ka. Patyaman. Uray pupuutam ti kunak. Napangpangas tumanan inton sumarunong agkita kami. Adda kayo la kumaitisangok. Parparak ti rupayo, wino pagtitimugan kayo. Agasem, ti pan nakapabain ko kin ni Kara. Kakaisuna na ilugan ko. Noan niya ngamin tinangipaabayan ni Bornok itilugan ko. Anya, no di kayo kat inutil. Itay pa'y abulok. Malako yung arod. Anya, inalayo iti mekaniko dayjay. Ay, salbag kayo. Ibarsak ko la kumati cellphone ko. Nanginamat. Masapol ang maator ko. Tipan nakapabain ko kin ni Kara. Ammo kon ti aramidak. Nalakalaang aramidak dayta. Awagak man pailaang ni Mr. Bayuga. Di kamot nagsubli ni Dirabi. Nakadayo ka mga tanan niya, Budoy. Talaga nga ado ti ammo ni Ampyong. Agbababawi akas murot kin kwan. Tapay, kurang ka diti ininom yung arak. Adumet, kundi alahas dayjay nang sanga ili kada kami. Kunakpaykit din na ulit yun ti pulutan. Wow, sana all. Naibirok mo ang ngarudin tabuksit mo Saan mun sakit di anaawatan ti imbagak. Ti amok nulit yun kunak. Narigat pa'y apinikpikan. Anya, napatag ka di ngamin ti pulutan ka dagiti mangarak aya. Adalakit di arak kendanom. Uray may salabuti ti pagsasangon damay atin. Day talaang, no adda sarang ngusong kunam. Day pa'y nang sanga ili ti sarang ngusong. Kumano saan nga alis to ang mabartak. Di kami pa'y nagal-alud-od api manaw. Bilangem no adamat la 50 mil day takara. Ang mga no nagbiddo takit di iti panagbilang ko. Uray saanan. Agtalaga, asaan nakalukuan? Apay kumangamin alukwan ka. Dahit akinapintas mo. Napudno ak iti tarigagay ko. Uray tulagan ta kuman kada na Carlota ti kasarta, hani. Ne, hani matindi awag mo kanyak sa karyas. Kat hani ko na matan Nabartek ka kunak kuma. Saan ka mat nga agat ara? Amom, no data ti agasawa. Saan lang a milyon ti kwartata? Agbalin pa'y a bilyon. Talaga pakas da ito'y alalaki. Asawaan na kitik, kadyak matnupi. Laglagi pam da ito'y ngay bagakan ka, Pipita. No sumrek ka ngagtalos iti kwarto ni Kara. Saan ka ngagalala iti urean niya bakitam? No, adda kasta hindi katulong ya, madam. Saan nakakasta? Amo kaya, nadakit di pidpidot mo. No, apay adi pa'y bangko ni Kara ti kagod 2 milyon nga intindi sa karyas. Kagod 2 milyon ka no? Kat no 50 mil lang man. Pagtatakaon nagsakit di mo tayo bakit? Nay, adaw maawag. Hello, amiga. Anya, saan pa ngayon subli ti mekaniko? Tilugan nyo a pinatarimaan nyo. Katsa nyo na masarakan. Ay, abangan nyo kinardap-dapat ang tilugan nyo. Lakay Chodoro, itaman lang na makita ka. Awan mo't bas-basa mapagiwarnak. Dito yung cellphone lang ang ti pagbasa kadagiti damdamag. Naparaparatakpay. Talagang ambisyoso ka janitor Di mo ibaga nga mong payantag Facebook. Nasursurok mo't basitan? Kat, anya nga ron ti madamag. Dahito man lugan ang mapukpukaw. Oray ti mekaniko anang patraymaan da. Kat saan damat ka na masarakan. Kasla nakit-kita ka nun ni Kara da lugan. Kukwa ka nun ti am-am ni Carlota. Anya? Aduman ti ammom si kaalakay. Kasla saan kang agpampanunot a janitor?
Ura man kit di janitor laeng iti panagkita sa karyas. Ura ang pidpito takla iti basura dito. Amo kon ti ag Facebook. Dito lang ti problema ano saan da mabigbig ti bogo sa kwarta. Anya abogos a kwarta ti ibagbagamat. Kadagiti kastoy panawen. Agrairan ti bogo sa kwarta. Kat, patyam ang makaigom iti limagasot wano sa nga ribo dagiti agbasbasura. Eh saan mo alaisen ida sa karyas? Agbasbasura dalaeng, di mo kun na. Ngam napigsa pagsapulan dayta no nagagat karakit eh. Kat, apay nga rod ngan anusam ti ag janitor. Inkamutan agpidot iti ilakom iti junk shop. Huh? Tita ka man laengan. Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, tapno tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Apay na kami suot ka sa karyas. At pansakit hindi mo nakapagusto na. Ay, dayta. Oh, imisam akon. Gwapo ak ka din iti panagkita am kara. Kasla mapilpilitan ka laang nga umisap. Langang sakit iti naabak iti debate. Oh, siyak pa iti ko nam amaabak iti debate. Siyak ti maysa akalaingan adumi debate. Talaga mat alangam ti masirin. Ay, agyaman naklaunay kara. Day kit din ala kay Chodoro tinangati yung kanyak. May papan iti ano ya? Bayamon. Saan ta na pagsaritaan day ta? Inton lawas nagayam. Amangan no addaman nun maitod ko aganan siya. Iti nagsugpunan ta negosyo. Uray la mas pigtay mo. Kaslad na nakapagusto ang launay ha, Budoy. Ngawan matmayat amang pagustuhan niya. Ha? Apay nga raw, dakas la kalukat a sardinas ta isip mo. Ha? Unay matdaytan kasla kalukat a sardinas. Ni ampyong mantikan katawaak. Apay? Pangasar nakit din. Pinakitaan nakiti pasig asag sa sangaribo. Oh? Ngamita imbagak nga amangan no pike. Agreklamo kit din. Ay kita mga nubugos nga agpaiso mo da. Numuna tapadan sa mo da di makalasi ni di piki a kwarta. Amok pa yan. Yak matpaikit di nakakita iti bugo sa kwarta. Oh, no kahit mo, ikang ka, pakitang ka. Oh, hehe. Dahil taman ti dinis ko tiramikin ni Sakriyas. Tagibasitan naklaunay na kaslawan amok. No apay ngamin agpampamarang kapaylaan. Agpabigbig ka ngaminan. Lunteng to ti na panawin. Malagip ko man kit di. Nung nga maamuan ni Mami nga agnobyotan. Ungtan nakalakit di. Kanagtatak ko ng timay sala kay. Pagarupan ng tupay akarup-rupak ti kwarta. Iso at tinutupan ka. Di na amo, asikatin ang alangon iti kumpanya. Sa bali man kit iti malagip ko. Di mapukpukaw alugan ti amamo ni Mamim. Saan da ka nung pay anasarakan? Saan ka nung mata na nagpakita ti mekaniko? Ay, salbag kayo. Anya pa ilang tiar aramidin nyo. Ha, no saan nyo ang may pamuspusan? Puuran yon. Anya, nunok kaya tiyo ada kayo ti puurak. Ha? Nasayat nga rod no kasta. Mabuteng kayo mutlagayam. Sige nga rodan. Bye. Ha, inak kasarita ni Nana Carlota. Masapol ang maalukoy ko. Tapno pilitan na ni Kara ang makikasar kanya. Ay talaga ada jalakay. Nanyalatin bagbagadakan kan sa karyas. May sala janitor, ti baka ito rin ang sungbat kun ka. Pasalsaling amin day jalakay mami. No apay asanda lang nga ikatunan. Akot, kasarita am ti akin ko iti kumpanya. Baknang ka, di mo la mausaran ta kinaturay bao. Nalaka kumalaeng aramidak dayta. Ngam, jak pa'y ngamin nakita ti akin kuko iti kumpanya. Ni Kara ti mang tarawidwid iti kumpanya. Makadesisyon no kayat na nga ikatan. Ay, kasarita kinton rabi ay. No asawak ko man ni Kara, madiktarak ti desisyon na. Unag pa aya sa karyas. Bayam,
Siyakto ti makisarita kan ni Kara. Kasaritak to, may katandaan na dya alakay. Kunak lakit din no kasarita nang agkasar kami. Di, ada ka di magbagam sa karyas. Ay, awan mami. Adala ngamin nalagip ko. Masaludsod ko da ito, saan kayo kumaagumurgura? Malagip yo pa idi nagdanon kami kinila kay Teodoro dito balayo. Malagip ko. Nakasuro na kiday. Tala pagbindutan na kid din nakatulong. Asawak ni Teodora dyan ito lang. Kurang lang ngay paro pa may di kabagay kami. Ay, pasensya kay lakuman mami. Ar-arman na nga ta ni Kara. Ay, saan? Nagturo na ang lukaw. Nagloko da gito yan. Mami, nalipatak adagayang pagnak. Agsublat tulangan inton rabi Sige. Agyaman nakiti sa sarungkar mo sa karyas. Malaksid kini Pipita. Awan sa balin ang nakasaritak pa. Nagmayat man ti panagtugaw mo dito'y sirok ti kayo, Pipita. Kas kala nila kay Teodoro, anak kasikawil nga agbasbasa iti pagiwarnak iti labi ti pangupisina ni Kara. Kalkalapas ko lang nagdalaw si Harden ni Madam Carlota. Naginanak lang di. Makabannog mo ti trabaho ti katulungan niya. Nairuam ako. Nga maginanak man lang. Masapur nga gano sa. At nadamot pangalaak iti pagbiag ko Makiasawa ka nga minon Di saan ka na marigrigatan nga agtrabaho? Ay, matanon tulot na dahil sir. Alaan kayong tanina, uno ka sa pangarigan. Ay, awan aya tinobyaw. Awan laangan aya ti agtatakon ken ka. Uray siya ti aggastos iti kasaryaw. Saan lakit di nila kay Teodoro? Susapaw, kumitkita ka na tayo ni Nana Carlota, sir. Amang ano pagong tanak manan no makitungtungtungan ka na kayaw? Sikan tumat ngamin. Mang taktak ka. Orayon dakon. Sayang ti milyones ang transaksyon ko. Naglas tumat na ita. Ang pudno nga dati bagbaga dita sa karyas. Taripas si dun nakiting. Iramraman na pa ni Tata Teodoro. Ay, sumpatak na kumay ti baribar kahit nga ang mga noong tanak ni Madam Carlota. Anya ti makunami timbaga ni Ama Burek Budoy. Kabalan na kano alasinin ti Bogo sa kwarta? Kas jay mo't da jay alakay. Kas laam mo namin. Padasem ti sana mamatpatiking kwa na takitam no di sumrek ti kinaburek na. Agpakuyog aktuman nga rod kin kwa na. Ang mga nukayat mo ti sumurot. Iramraman nakmanin ako na. Papanan niyaw? Mapanmi ka no raotan ni Ampyong. Mangitugot ka no iti inuman. Makaambumutan ni Ampyong iti pulutan. Nakailatan. Apang iramraman dak. Saan ka matapilitan no di mo kayat? Nawaya pa iti ora sa panagtrabaho ta. Duata lang ita. Taimpasyar ka no Nicolas ti pamilyana. Duatan tuman matiag kuyog inton maminsan. Nabayagan na jak limabas iti sango ti Kapitolyo. Ay talaga si Kabudoy. Nagado ang mabalin mo a pagpasyaran iti pa'y sango ti Kapitolyo. Itay pa'y ngororayan ka, Kara. Nagbayag ka na ya. Nagadupay lang amin tiing kamakam ko nga ilipas at trabaho, mami. Apay ay masagaan kayo iti panagawit ko. Kaya't ka nga roda ka sa Rita. May panggapit dayjay ala kay Teodoro. Ano na kayo kadi? Nasingpad man? Ay, nagkitaan niyo, mami. Saan kami nagkita? Ngam sinong basong batan na kanuni sa karyas? Di la mabaen. Sino ko madadya alakay? Din to tanagbaknak ni sa karyas. Di ka palang amin nikatan. No awan matbason na. Ganda akin ko kwalan ti kumpanya ti makadesisyon, mami. Kat, si kamot ti magtartariwid-wid. Awan na't madesisyon na maun. Kumakno na ibangkon ni Madam Kara dagiti kwartana. Nagkaiwara mo dito. Sus. Nya nga dagiti na isina. Ay na.
numastrikan na iti ni Madam Cara, mga napagtatakaon na matan. Ay. Saan ko gayam anay dulin na kita akwarta, Pipita? Ay, sus, kunak na na ibang kuyo nga mainan, Madam. Imbiling namin ni Chodoro, ajak pa ibang bangko na gitoy. Ha? Ni Tata Chodoro? Nadlaw mo nga tada kita nailasin asag lilimagasot niya, Pipita. Kaya't mo ama-amuan no, apay? Ay, apay? Amangan numastrikan na dito, ako nga tumanain. Mabiit lang ron, tain nak-irikip-tiri daw. Ada ipakitak ka na. Nila kay Chodoro dayo. Kunam no asino akalaingan anak apel itilapayag na ti cellphone na. Nakita na kon. Agturungan dito'y ayan ko. Nalasin nak nga ta. Sa balimot dayto'y logan ko. Naimbag na daw yo, sir. Kabarbaruman gaya man day tulugan nyo. Ada ka din nakakaskas daw iti dayta. Nagbaknangak. Uray mamitlong agbaliwak iti kotse. Mayat man takawas mo ita. Kakaisuna nga, adag padawat kanyak, sir. Pasigsamot at dinawat amin abadom. Kakaisuna nga, adag padawat kanyak, sir. Kan may sa, kasta talaga, adag iti tao, imbag ti panagpuspuso na. Kat, apay nga nasit ganak, anya ti bagam. Mga no adama sa uyo, no saan kayo nga italit, kat nakita kayo mat nga rod. Sige sir, panawan kayo nga rod din. Nabainan sa tiloko. Anya ti bibiyang ko. Napartak pa'y laghayam amagmag na. Adamot ko tiyena. Adda iti balasyo iti kalsada. Saan na pa'y nga tanga insubli ti binulod na kotse ide. Sa balin samot day jayan. Mabitlaan. Mayat sa day ito'y napanunot ko Sobra na una yung panang tagibasit ni Sakarias kan ka, Chodoro. Apay namin amang limlimo ka pailaan. Agpabigbig ka ngaminan. Apay, kayat mo ka din agpabigbigak ka dako aday. Kayat mo ka di ama-amuan da ken mamim ti relasyon tayo. Ikasal na kung ko si papalubos lakit din ni mamim. Ang lakaya ko na para ken ka. Apay ngamin aday tati panunutam, Chodoro. Ako ngamin. Saan ka di kayat ni Sakarias nga ikakin na ko na janitor? Nuulitin na pa nga ibagaday ta, ibagamkan ko na. Ati akin ko ati kumpanya ti kasaritam. Talaga nakasagana ka na sumango ken kuana. Day tanto nga ron ti ibagak ken kuana. Ay, saan lakit di amamati? Addamanan asaan amamati ang nobya ka? Anya, salbagak kunam. Asino kumatimang surot kanyak? Anya. Hoy, saan nakabutbot ngan? Ibilin ko iti driver ko, apapaggasan na tagmaneho. Itaag man no talagang adamang sursurot kanyak. Saan da kasinaan? Nih, apa yan? Asino nga taday tamang sursurot kanya? Ay, sa anak amabutan? Inawis naktimay sa nga amigak, Pipita. Amakan numalimtom na makasubliak. Milakaman naklata taamakan numabisin na anak. Sige, Madam. Isaganaan kayong tupay iti merienda ayo, Dahil taman ti kunak, Pipita. Manakam kakatulong. Saanon na masapol ng ibagak ti aramidam. Babagan no pampanunutam, anarawot analay nga kamagada. Adayo day ta panunutan, Madam. Nasayaat. Kunuray man nalay nga kamagan. Kwartak mati may gatgatang iti kanat. Anyamot ka day tangay bagpagana. Sige, panawang sapay.
Puri man nawan pa'y tinaibagak. Talaga man. Saan ko apang panunutan ni Kasyay? No talaga kaya't mamakasangot aking kuko iti kumpanya sa karyas. Ibagak to kan kuana. Nabayagan nga umayak dito eh. Saan ko pa yan nakita? Sa dino ay ati opisina na. Ada iti nga to. Makikita na kakanon umay ka dito eh. Nakita na pa yung tinamay ang kinitata Chudoro. Anya? Okay, anya ti kunana? Saan nagtagtagari day jay? Naanos. Kanayon ana alumamay nga agsaong. Nangato gayam ti ayan ti opisina at aking kuko iti kumpanya. Naimbag ta da elevator. No awan ti elevator, mabanog kalaki ti nga umuli iti agdan. Inawagak itayan nga da kayong. Urayin tayo lang ang ilukat na tirida. Oh, hindi ta. Naglukatan tirida. Ay ti gayam ti rido ti kwarto ti busyo. Automatic naglukat. Ay, nagbaknangan. Lumanon kayo. Kaslang malasin ko day tati mo. Imposible. Kara, sweetheart. Padanunam ti sa nga ilit Sa karyas, oh my God. Sweetheart ka no? Nila kay Chudoro talaga. Saan anak kapapati? Anya ti makunam ita sa karyas. Agsangsangutan. Kinape saan ka magkasao? Kunak man no adda kayat mo ngay baga kanya. Kuha. Ay, amangan numabain amang bagat adda. Panawan kayo. Ang tugaw ka lang, sweetheart. Tenggam ti baga ni Zacarias. Agas, siyak ti akin kuko ti kumpanya sa kayat nakapaikat. Kasla sa anak pa ilaang amamati. Kaslag tagtagainupag. Amangan no tagtagainap ka nga peso. Amangan no kayat mo atong patungpaan na kanikara tapno makaring ka. Kayat mo ka di, Zacarias? Uray sa anin. Ay, pasensya kayon. Napagbiddutan kayo idi a janitor. Da kayo matgayam ti aking kuko iti kumpanya. Sige, saan ako nga agbayag pa eh. Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, tapno tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Nagbayag lakit din ni Pipita ang ilukat iti gate. Inton kon, iso ti pagpupong tutak. Agasam day di apan nakapabain ko. Kaya't ko apaikat nila kay Chudoro a janitor. Ang isumot gayam ti akin kuka. Kasla, nabat-bat tiyanak. Sir Zacarias! Ay, nauray kumatla ang ilukat mo ti gate, Pipita. Way ang tidalan ko, Pipita. Kaya't ko ang makasarita ni Mami. Ay, ni Nana Carlota. Awan ni Nana Carlota, dito balay na. Karuro na lang. Ang mga nagsabat kayo di dalan. Awan ba't? Dita ka nga rodan. Awagak tulatan. Tapno awan ti makungko ng budoy. Agi na natangag trabaho iti garden inton bigat. Taintan to matagpasyar. Paya dua talaan. Kasano Nicolas? Dua ngal daw adi may nagtrabaho. Iso sumubot to ka no. Kabaulan na nagtrabaho ngagmay sa. Awan nila ti kasarsarita nun. Kabaulan na kasarita ti bagina. Ha? Nagseryoso ka pa yan ang ibaga? Mabalin mat nga agpaiso. Ako mustaan ti bagbagina. Talaga ngang angawang kalaeng. Tulungan to kano ni Ampyong. Naimbagla kano nga igatang na iti arak. Naimbag ta naawagan kayo matlaang Nana Carlota. Naggapuak ije balayo. Ang kapampanaw yung kano? Ay, napatagsakit iti bagam kanyak sa karyas. Gansan ba't ka na mami, tiawag mo kanyak? Abay. Ay, kasano upay nga awagan kayo iti Mami? Nobyamat gaya man nila kay Chudoro ti balasang nyo. Anya, may salaga janitor ti pagtumpalan niya anak ko. Abo, matungpa ka na pungot-pungot
Amot ko lakit eh. Sige. Tungpaan nyo kung pungutan nyo. Ay, Sakarias. Ayat kinurang. Anyamot nga minang ti kunkunak. Ti kayat ko asawan. Ni Pipita ti tungpaan kung pungutan nyo. Pinagururay na kiti mabayag. Ada ka di pa ibagayaw? Kano si katimawag, loko. Di si Katya day bagana. Ay, sige nga rodan, madam. Madam paikit din ti awag ko kin Nana Carlota. Saan kami pa'y analpas iti dayjay alakay Teodoro? Anya dyan baga kanyak ni Sakarias. Nobyong kano nila kay Teodoro. Anya ka kadi. Agbibisin ka ni ti nobyo. Talakay pa yan ti pakinobyo am. Day takadilaan ti imbaga ni Sakarias kada kayo, mami. Awan ti sa bali? Anya pa'y kumati sa bali ngay baga na. Tinabag na pa'y kitiano da kayat ko ngay baga. Iso ti ata kumapaibagana Problema pa ay. No da ibagana. At ikasarsaritak. Di na kumayawawan. Mami, ayabak to ni Teodoro inton rabi Awagan yun to ni Sakarias, tagsasango tayo. Nila kay Teodoro lang ti kayat ko ang sarita. Agbibisin na lakay. Nakurang gayam ti imbagaken ka ni Sakarias, Carlota. Saan laeng ati panagnobyo mi ken kara tinaamuan na. Naduktalan na pa'y asyak ti akin ko kay ti kumpanya. Anya? Di nakbadbati-bati na si Rering Teodoro. Pudno ti ibagbaga ni Teodoro, mami. Mapanag na kantay ta ni Sakarias. Sayang ta saan na imay. Nakabak ka ka di ti lotere. Nabayag anagam-am mo kami iti dadi asawa yo. Angam saan da ka nakikita tapasiga diversyon ti nagsaysayangan nyo iti oras. Na. Pati pa nagmamadyong ko amom. Negosyante ka lang agpaiso. Ngambiyangot ka. Carlota. Kitaam, nobyam ti anak ko. Asawaan to pa yan ng birbir nga sa nakit din. Awan tibayin mo, Teodoro. Wano, awan plano mamangi kasari tenak ko. Ikasar ko ni Kara, ang pagsaritaan minto day tabanag. Saan na bareng-bareng day ta? Ngapsyak, ti bareng-barengan yun. Mami! Makamukay ti sa ngailin. Sumrek ako na ti kwarto. Talaga nga, uso manan, tipika kwarta ka mo to. Inisuro kanyak ni Madam Kara nung kasanabigbigan ti buko sa kwarta. Ay, karagayam tinagan ti amo mabalasang. Unak no tay amo ka manager ti radio station. Apay, ada ka di ig ka man na abugo sa kwarta ti amo? Anda kami nailaw ka bugo, siti pinagbayan takin ko na. Baka, tatinulungan ni Sir Teodoro nang ilasin iti bugo sa kwarta. Naimbag ko man no, ada ka di ti bukyasan tapno matulungan na kami ang mangilasin iti bugo sa kwarta. Kasi mo ti mabiktima. Bayam, picture kinton bigat, may patulog ko kin ka. Alaman nga ron, takitaan minto kinibugoy. Ay, Steve, budoy kunak ko ma. Anyamad nga ang awin. Pagbalbalinag mo na bukos ni budoy. Sige, tani, makaturo kak mo pipita. Amo, nabambanog ka nga miniti garden. Uray yakot, kaya't kumati maturugan. Makamunto ka na ni Madam Kara, mangitulnog ka ni Sir Teodoro, ijay. At titidan tiningit ko, nga maminsan tayo. Ay, sarting ko na naman. Talaga gayam analain ka akaratista, Pipita. Amangan no, mabali na kasuruhan. Ay, madam, sigurado ka? Sa anak nga agang-angaw. Ni Teodoro tinangibaga kanyak, amasapul nga amok asalak ni Bantibagi. Ngay, apay madam, adda ka di, mabalin na pagpagadan niya? Saan tayo lang mo, Pipita? At dalat pa nga dagiti bari-bar ti pa nagpampanunot na. Sa bagay, di wala mo, tayo kunada. Amo yaw, nakairuanan kami di kastoy. So nga, uri nasip ng pelaan, at dalat na oras ko nga agwat-wat kung naging sayaw. Uray, tulungan kanton nga agluto iti pamigatan tayo, Pipita. Saanan, madam? No kay bagbagamlaan. Sa ibabawim, ti pa nang surum kanya? Di kahit ko asawan, madam. Saan nagtulatan na tulungan nga agluto, iti pamigatan tayo? Ay, kastoy na ay. Ti umuna nga namin tayo. Buyaan, nakpilaan.
Ay, jaklata na puputan ti oras, Pipita. Aldaw gaya man. Ayan ni Kara. Eh, saan ka na na nagpakada-kada kayaw? Awakan na kay tulad na kanon, madam. Dinay pa kano sa dino ti papanan na kini Sir Chudoro. Haha, Sir Chudoro. Among gaya mo nabak ng radyala kay. Uno, nabayag mo't nga mo maon. Hindi lang rabian amok, madam. Ha, di nalaimbagan ken ka. Abakan no agkasardamot tan, katrugyandan nga ipag natipapilis na. Amasapol nga usarunda, iti panagkasarda. No Sabado ita, madam. Nakarikap ti munisipyo. Ah, unkayam. Ay, ti karot pang panunutak. Malipatak pa yun, ti Aldaw. Anya, saan nyo anasurutan? Ha? Salbag kayo kitde. Pagtitimugan kayong tupay. Ikalintagang pailaang asan amay may sa ti Aldaw. Ha? Maminsan pa'y pumalpak kayo. Talaga makaraman kayong kanyak. Ha? Umay kayo nga rodan dito eh. Tadapapanan tayo. Kundo, da kayo latan ti baunak. Salbag kayo talaga. Umay kayo dito yan. Saan dito'y silpon ti pangibaga? Awan man laap ulos ti mama. Pagkalmahaam lang tirik na. Saan ka nervyos? Masapul natal na ti pulsom. Jak sa kaya. Damon pa lang amin. Normal na dayta. Ang mapukaw tumat lang ti nervyos mo. Talagang nervyosa. Ituloy kong tulaan ng paisuro kini Pipita iti karate. Karatis tagaya talaga ni Pipita ya. Hindi damo pala makita. Nadlaw kon. Ganda nakalambang alaing na. Saan ko pa'y gayam anaawagan ni Mami? Ay no, agungot lakit eh. Aglalo na maamuan na nga may ta dito'y firing range. Saan mo nga ibagbaga? Masapol nga awan makaammo akaba alam masalak ni Iban Tibagim. Tapno masorpresa da. Manipod na amam, ani Chudoro ti akin ko iti kumpanya sa Karyas. Ay na, no saan ka pa'y nga inawagan? Amangan no saan ka pa'y nga umay? Hindi ka pa'y nagpaspasyar, di balay. Apay kumapasyaran ka pa'y laang, Kara. Ang mga no pagsilosan nak ni Chudoro. Saan asiloso day jay? Kailiw na kadimat laang ang makita. Nagkasat launin ni Chudoro. O no, awisan dak ka din iti panagkasaryaw. Nalipatam sa amatan, tinagsugpunan ta ang negosyo. Ah? Ni Chudoro tinangipalagip. Kwarta na nga mintiintig ko apuunan ken ka. No imbagam kumaaday ta tinangayabam kanyak. Saan a problema ti kwarta kanyak? Saan samot ta na kumikita ti negosyo ta? Asino ti agko na king kaiti dayta? Inton sumarano nga umayak. Addanton ti bingay mo iti ganansya. Uray ijay ton balay ti umayam. Pagpasyaram matan. Sa bagay, aging gaasaan kayo ang nagkapagkasar. At dapay lanamnamak. Pambaram matan na makisasarita kini Mami. Masansan ngamin ang malaglagip na ka. Lakayan ni Chudoro. Saan nan ang maparagsak ni Karapay? Ang kalpasan ti pan nakapabain ko. Napukawan ti gagar ko kinkwana. Nagado a babae dita. Ang nuumanugot ko man ni Kara nga iti ruar ti paginnawatan mi iti kwarta. Nawaya ko ma nga ipatungpal ko tinabayagan na planok. Ammo kon ti aramidag. Uray man kit di ijay balayda. Addan tupay ka di maaramidan na. Uray kasano ti kinabaknang ni Chudoro. Sa anak ang mabutang kinkwana. Diyan mo, nanyang aldaw tiya ay ni sa Karyas dito'y balay Pipita. Masapol ang nakasagana ta. Agparparik na katikan ka ti mabaling nga takas nga ramidan ni sa Karyas, madam? Malagip mo dagiti iduldulin ta abogo sa kwarta. Ebidensya ko makini sa Karyas. Apay nagpaiso nga ito ti bugo sa kwarta ni Sir. Kunak man nabaknak. Adapay dagiti naduktalan dagiti tao ni Chudoro nga ilegal nga aramid ni sa Karyas. Saan na nga amo nga adda detective agency ni Chudoro amang sipsipot ti amin agaraw na.
Saan ka masinsinan tao lang ni Sir Teodoro? Sigod a soldado, Pipita. Nasapa nagretiro, ta kinay-kayat natin ng negosyo. Nukas pangarigan, Pipita. Kabaalam matlaan? Ayun sakti makamaw, madam. Awan mat nga tati makunam, Kara. Kagud 2 milyon dayta. Kita at matlaan na awanti na ilao ka, Bogos. Tulungan ng Pipita. Wan, madam. Ay, sir, atingiton mi At sigurado kami lang. Nay, apay ko mga dabogos a kwartak. Ket no nagbaknangak. Madam, dahito na aw. Anya ti makunam ita sa karyas. Oh, dagitoy pay, oh. Akin naman. Nay, kasanwa. Ay, nagpardasan dagiti imayo. Sana mabalin daytoy. Ay, di kang paligid na ka sa pagkatao. Salbag ka, tulong. Saan ka nga garong ititakas? Paltog. Bravo! Kalpaskan sa Teodoro. Bravo! At dani tinawar dagiti polis tapno kang maganda ka sa karyas. Anya? Agtutuon dagiti kaso. Bogo sa kwarta, karnaping, illegal drugs, kanda dumapay. Nalpaskan sa karya. Ay, jakla pagarupan. Nakadakdakas gayam ni Zacarias. Isugayam tinangkar na pitilugan tibay sa nga amigak. Unak tupay lang amin nga iso dayjay nagluganan mi kini sa karyas idi, mami. Ay, una yan. Ay, dahito yan tayo pasama kapag amkak. Gapot pa nakasisirap ko iti kwarta. Dandani ako na isagmak. Oh, Jakmat ka ti ipalubos, mami. Pipita, agyaman na ka. Medyo nagnervyusa kiti inaramid ta. Magkindi ata nagparik na kanya ka talaga. Dakas ti panggap na dya sa karyas. Isang ano na akaw. Nakasaga na gayam ti paltog na. ganhay. Agsitsidawa kita iti panaglamang ni Teodoro iti kwarta Kara. Tanakaplano gayam ti aramido niyaon. Saan anasakbayan ni Sir Zacarias? Nakasagana tayo, madam. Ay, rumba nga balungsot itanit ipagbalunan na niya sa karyas. Sana bali na laka iti pagtungpala mapakiasawan, Kara. Tatalaga akas tatibiyag no datuma. Kasla sugal, kasla karak, krus ko na da. Ang malas mo, no may batog kan kawan no, may tumpong kan kati krus. Ay, ang preso na ita, madam. Nagpintas ka na nga ni Madam Kara. Nagbalin mo ito ng Kara Kraus. Bitaan dere miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumaradong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang kumatan naniliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaiba ay tiraksak ken liliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumaran naman di mo ko manipipata di tag-like ken subscribe. Ken pakishare met time dito nga video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingeg.